this is temporary. Maybe we'll last till January. Lost control when you call me baby. Hello， 大家，我跟几个朋友们约了来这里吃饭 ，Ten Butchers Korean Barbecue， 然后这里很火。我们约了5点45，现在是5点40 ，make sure 不要迟到。而且会很肥嘛，所以我们上次吃那个美国和牛也挺好吃的。呀。这是叫 rib finger。大家好，今天是周3，给大家录一个 vlog。我等一下去找小伙伴跳舞，然后这个舞呢，上一次已经学会了，然后今天就把它录出来，就我们2个人。我到了，准备进去练舞了。等一下给大家看看我练舞的那个环境。进来了，给大家看一下舞室的环境。看看我们亲爱的 Vanessa 大美女，我好幸福，有美女陪着一起练舞。3个镜子，等一下我们就在这个背景。Cuando lo bailo de lado y los ojos los tengo zumbados con mi cadera los tengo amasados. What you doing, get me hot. Winding up your body, you don't have to stop. My temperature is rising, want you more than before. It's an animal attraction, wind your body up. Lately I've been thinking about the choices I have made and doubt the life I've chosen for myself. I wonder how it would pan out if I stuck to the status quo and stayed in England. Never know, but when I see my friends, I see them with this golden glow. It seems they can touch the rainbow. I guess I'll never know who's happy if I'd stayed.Hello， 大家，今天是周6的早晨，我现在准备出发去漂流了。昨天忘记跟大家说了，我把头发给剪了，然后昨天拍就好了，因为昨天的头发特别好，夹的直的，然后这个效果就是特别的明显，走到哪别人都说啊，你这个公主切的还是不错的。然后我这个朋友剪得很好，就我觉得很适合我，但是今天睡了一觉起来以后，头脸也不听话了，然后下面也没有特别直，不过还可以了。就以后这个头发我可能会需要勤劳一点，就得经常去夹它。但是我买的那个 GHD 的直板夹，这样也就会派上用场了。哎，昨天忘记拍了，不过今天简单给大家看一下。好久没光脚了，这个小凉拖好舒服呀，因为它包裹性很强，然后这个跟儿又特别粗，走起路来完全没有压力，特别舒服。然后它的底儿就脚踩的那部分也是非常软的，
好久没有周末我们2个人出去玩了，基本上都是带小朋友出去。那现在疫情也比较严重，起码我们2个人是扎过疫苗的，戴上口罩好好防护。但如果带小朋友的话，特别是 Spencer， 他没到2岁，他不能戴口罩。好了，一会儿见。他上高速的时候我就看了。So make sure you have enough speed and distance to merge in. Yeah. I'm going to keep my lights on so people can slow down and move over, but don't anticipate that because a lot of people don't. Okay? You guys have a safe rest of your day, okay? Thank you so much. 我还有56%的电，够了，没多少。我挑的就是留个念。Is that how my life would be? Is that how my life would be? We have 6. Some of you guys already know my name. My name is Eduardo, okay? And never go to the water. I know, guys, you're waiting for a while, but it's because we're using the same. 已经拍了。Hello. To shove, girl, just trust I won't get sick of us. You my salty crush. I'm doing something different. Your name's been on my. OK。 All right, let's try it. Forward paddle. Stop. High five. Woohoo! 舒服啊！还挺凉快的，我刚才那下水挺那个的。水好凉，这是 American River 吗？哦，好爽！这下去游2下。这叫什么项目了？皮划艇。橡胶滑梯。啊，他们那是皮子的。他们是几人的呀？咱别说话了啊，露怯。我故意的。拜拜。最后一个镜头，拜拜。Push. Forward. With the sweetest cup, and you may think that I know too much, but no, it's never too much. Because when push comes to shove, girl, just trust I won't get sick of us. 差一点，我的天哪！啊！你笑，这是本能反应，不能让牛肉掉了。不是我在想掉了就是然后是什么样？掉了，我今天晚上不吃饭了。小溪。 Who do I call if it ain't you? Tell me who to call if it ain't you. I've been pacing circles in my bedroom. I've been chasing secrets in your heirloom. Let me do what I do best. Slow down, let me talk to you. Don't tell me about your worries. I ain't staying till the afternoon. I liked you in proximity, but never so far from the truth. I love you from a distance, now I can't even stay close to you. But who do I call if it ain't you? Tell me who to call if it ain't you. I've been pacing circles in my bedroom. 你俩别踩， I've been 坐 chasing 下可 secrets 以 in。your heirlooms. Who do I call if it ain't you? Tell me who to call if it ain't you. I've been pacing circles in my bedroom. I've been chasing secrets in your heirlooms. Calculating all the aftermath. Now when nemesis, a menace in my mind, but protagonist in all my drink, concealing all my doubts. 大家好 ，Hello， 我又来记录一下，现在是晚上8点，我要去 studio 团训。今天晚上应该是会练爵士，然后我把头发都夹直了，这个发型还是得夹一下的，这种公主切。然后我用的是那个 GHD 的直板夹，我真的很喜欢，就是它加热速度特别快，然后又觉得不伤头发。
然后就夹一下，就是毛躁的头发它就会顺了，效果也很好。它给我的感觉就是它的温度是正正好的，因为它不像我有些其他的那些以前买的比较便宜的直板夹，就是到最后你都会听到那种，如果你头发稍微抹点发油或者是抹点水，它会有那个滋滋啦啦的声音，就感觉好像是很伤头发，然后都烤焦了那种感觉。但是这个呢，它就是你夹的时候感觉到摸起来很热，但是你又不会听到那个滋滋啦啦的声音，所以我觉得还是对头发伤害没有那么大，所以它贵还是有它贵的道理的。然后我今天画了点那个卧蚕，给大家看一下我今天的妆容，口红留一点红就会显得妆容比较重，画了一点卧蚕，上面点了一点亮闪闪的东西。然后今天忘打腮红了，你说我怎么会忘了呢？而且我很喜欢腮红的，我也不知道为什么就忘了。就是打完了这个 contour 以后，然后我就直接上了那个高光，好蠢啊！我朋友帮我带的这个优米酸奶，我记得之前我喝过，是在东湾那边，好像离我家很远，但是最近离家比较近的地方有开了一个新的，然后口味是 Yumi's Purple Rice Yogurt， 然后 Purple Rice 就是紫米，我觉得很香，然后特别喜欢紫米，喝这个总感觉要比喝奶茶什么的要健康很多，然后它也是那种香香甜甜的，所以也很能满足，就有的时候会馋呐，很能满足我的胃口。今天晚上有可能会练的是 high heels， 没有办法穿那么高的高跟鞋，所以我就带着我的那个拉丁鞋。好啦，那我就去跳舞啦。Wish me luck。